miasa angely lohakory zareo e amty le soirény Elidio sy Stéphanie le raha afaka pitso zany zay ihany karakara azy fa ohatrany tena napitikizo ny tena koa zany tena marina karakara le balle de faly be ho avy eo Stéphanie sy Elidio balle be tsisy ohatry zany fitsinjaha bevata zay mihitsy le teneniko fitsinjaha bevata fa netretiko hoe artiza ty moa zany tsy maintsy andihy za afaka miala pa organisateur tsy mandihy ho tsy sahirana be andra fa tsy amelam-poko na fianakadiavin'olona andihy azy eo amin'io zay ny mampiasa alohanay eo tena ohatrany nanenenako ihany le norganise any le balle nefa le balle milay be le balle Stéphanie veko Stéphanie ve tonga de avy izy Stéphanie avy any tonga de etsy fotsiny mety hianatra le fandizany Stéphanie nefa ny andro ve vo hianatra tsy tafa avao jereo amizany le fandizany le Elidio midina ambany de andro vo hianatra ataovy magnan'io satria za mba nijerijery ana zany ny videoko taloha hoe zany andihy hoe ahoana koty zany mandihy de mba nijerijery any nijeryn'le videoko taloha hoe mba ahoana moa zany ty zany rehefa mandihy fa de tena ohatry zao fandizako de veo koa zany nisy fotoana zany hoe zany tsy naloha anao président anao député de hoe mifamba nanomana hianatra ahoana le fandizana angetriko fa raha ataoko teto koa igny tamy video zero ange fa tena tsy staff reny zareo tena staff imezany olona miasa ny saiko sady problème koa nge tamizay taloha nge nizatra nandizanay tapany maitso fantanareo veo zany le mozika tapany maitso zany de tena tapany maitso andizanay de nefa rehefa jereko amizao fotoana zao alefako le hira tsy hitako mihitsy hoe ahoana ny fomba andizana amizany tsy haiko hoe tsy mety mihitsy nareo nge manandrama iny anareo alefako le hira io de jereo nge andrama nge mandeha amle tapany maitso zareo fa tena tsy hay mihitsy hoe ahoana de manontany tena hoe ahoana moa zany tena fa nandizanay tamizany fotoana zany tamin'ny tapany maitso ahoana le olona tany zay koa reny avoan'le tsisy vidéo taloha tsisy vidéo taloha de tena tsy fantatra mihitsy ahoana le rahatra fa io tapany maitso io nandezanay taloha